Hey, it's me, Tiffany. Welcome back to my channel. Today we're reacting to episode 6 of The Next Prince. I don't, for some reason, remember what was shown in the preview for this episode. I think it's gonna be with the kingdom that has no heirs. That's all I remember. Other than that, no clue. But I do want to say something about, like, what I've seen so far about the discussion about, like, Ramil as a character and Vegas, because I feel like there's a lot of discussions like, oh my god, look at that, how similar, another toxic relationship that is going to be loved by individuals. Okay, like, Vegas is one of my favorite characters in BL, I think, of all times. I think there's a few other characters that are like, okay, I love them because they're super cute and, like, green flagish, but, like, but for him, I think he's a really fascinating character. That's why I like him so much. He's super fascinating to understand and just kind of like dig into, and just kind of analyze, because he has honestly, here's a little side little discussion. But I had one of my requirements was to diagnose a TV show character, and write like a 12-page kind of paper about him. About the character, and I wanted to do Vegas so bad, but like the professor was like, if I don't know their series, I'll search it up, and I did not want them to search up Kim Portia Series, so I did Ayun from Pluto, because she was also really fascinating. I was like, wait, is it Ayun or whatever, the girl that got into a coma, that one, I forgot her name, I don't know why. But yeah, I wrote her instead because I felt like Pluto was a more digestible. If my professor does search up the series, he would understand it more than Kim Portia Series, and yeah. So yeah, but now I'm out of stuff. Oh yeah, but like the similarities of the character, I can see some similarities. At the same time, I think they're also very different. But at the same time, I don't think we've seen enough Ramil as a character yet to kind of fully understand where he's coming from. Like the similarities I see is that they both have that kind of BDSM relationship and that kind of like toxicity and possessiveness in their partners kind of deal, as well as they both are kind of has really low self-esteem and has a lot of hardships with their relationships with their father, specifically because of the physical and mental abuse that they've gone through as a child, and even to the point of when we're seeing them in the series. So like that's where I see the similarities. I think like I can't see what other things are going on with him, Ramil, yet. Well, I think we'll continue to explore that as a character. But for Vegas, I do want to kind of like do a little bit like, okay, I apologize for saying those terms in my reactions in the past. If you do go back and watch my reactions to Kim Portia, I'm like, ooh, I shouldn't have said that, because that is something that when I was very kind of uneducated and I was still very young into my psychology and mental health exploration, I did use the words sociopaths and psychopaths to talk about it. And sociopaths and psychopaths aren't officially recognized anymore as a DSM. On the DSM, which is a diagnostic manual that we use to diagnose individuals, and I said those, and I kind of using that as a pivotal point of me and understanding the character, and that is something I shouldn't have used because it's not recognized. It's more, we use the term antisocial personality disorder when we're talking about, because it kind of aligns with a broader sense of criteria, as well as it is, I think, in many ways less stigmatized in my eyes instead of calling this person a sociopath or psychopath, because it is still seen in the DSM, but it's not something is diagnosable. Like you are a sociopath, you are a psychopath, because like it's not something that the insurance will take. This is based on my like simple knowledge and simple research so far, but like my deeper understanding of antisocial personality disorder is like kind of like encapsulate those two disorders. So yeah, and like we wanted to see what Vegas really has as like what I've seen so far, and just thinking back about his character, I think he meets a lot of criteria for a borderline personality disorder, because he kind of like has a lot of issues of like the opposite ends of things, where he has a very low self-esteem and needs the relationships to work out and needs to be seen and loved, and that kind of possessiveness, as well as the like very dark anger-ish moments where he's like, you know, kind of has irritable moods and stuff like that. And there's also a lot more range of criteria that he kind of meets, but I don't want to get too deep into this because, like, once again, not a full professional. I'm just a graduate student in applied clinical psychology, which is just pretty much, I explain to people, I'm working on to become a therapist. So yeah,
that's kind of like my perspective. And from Ramil, I can't really say anything right now. I can kind of like I think he just has a lot of trauma, but trauma is not a diagnosis that we can fully put out. But he has a lot of traumatic experience that kind of like kind of expressed through his need of kind of like his need of needing to control, because he does not have that control with his father. His father is physically and mentally has abused him throughout his childhood, probably. And you also, I think a lot of people like kind of miss the fact that like the father literally says, if you like don't win, if you do X, Y, and Z, and I feel like this is gonna be like he's done it multiple times, like he's gonna take Paytai away from him, and like that's like a scary thing. That's your like that's somebody he loves and care about, and his father knows that, so he's using that as an advantage to threaten and control him. So there's that aspect of that too. And also I think a lot of people also miss is that Paytai did like there's I think some kind of like agreement and connection that was made with their kind of like BDSM relationship as well too. And once again, we can't fully kind of say that, oh yeah, he wants it, he 100% is kind of central to all of this yet, because we saw one snippet of what is expressed. But at the same time, like what I've known so far, I hate to use like, oh, in the novel, I don't know, but somebody has told me that in the novel there was a lot more scenes where there was more like a lot more scenes between these two that kind of explains a lot of things better, that they just kind of like removed to make it more dramatic for the series. I'm like, oh, okay. And once I understood, I'm not gonna say what it is, you guys can search it if you want because I don't want to spoil, but like once I understood, I was like, oh, okay, like it's a two-way thing. They both very like much love each other, and it's just that because he had these maladaptive behaviors that was kind of like pushed onto him by the environment he was in, he's acting out in this way because of that kind of deal. One being very therapist, like saying those maladaptive behaviors. But if you like, I think it's the only way he understands. His father is abusive and possessive and kind of like toxic. He learns it that way. He does the same thing back. It's a cycle of events. Like sadly, like a lot of things are like that. That is a cyclical thing, and it's not something because we learn from what we see, and that's what he sees. So yeah, I've talked so much. Alrighty, we're gonna watch the series now because it's something that I wanted to talk about, because I did make another like 10-minute long video about talking about this, and I was like, oh, I'm gonna just post a 10-minute off, but I decided not to because it was just like me ranting about my interest in mental health and diagnosing. I went literally down the list of things like, oh, he has this and that. I'm like, no, we're not doing that anymore. So I just did a little quick talk, but yeah, we'll watch. So without further ado, let's watch episode 6 of The Next Prince. We're just starting off with a moment? Okay. He's Shaiki's like, oh, shipper. I love his facial expressions. ไม่เป็นไรต้องเกิดอะไรขึ้นท่านชายประสบอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยขณะฝึกซ้อมพะยะค่ะเราว่าตามคณะแพทย์เลยดีกว่าลุงไม่ได้เป็นอะไรมากพะยะค่ะท่านชายแค่ออกท่าผิดเลยทำให้ล้มแล้วข้อเท้าพลิกกระหม่อมกำลังปฐมพยาบาลพะยะค่ะงั้นเราว่าให้คะแนนพักการซ้อมก่อนดีกว่านะพะยะค่ะเราเป็นเรื่องต้องคุยกับลูก Oh.พเนนถึงการแข่งจะสำคัญกับอัศวะเทวทินมากแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าลูกเพราะมันต้องการให้ลูกเจ็บอีกลูกจะระวังตัวมากขึ้นพะยะค่ะ Oh, look at it. I was like, the father really cares. Like, I think the father is really genuine. I really hope he stays genuine. I don't want him to be like, just kidding, I'm the evil one. Well, I don't know. Whatever.
love how they're just standing there. It's kind of awkward. What are you planning? Ooh, ooh. Oh, he wanted to be in his chest. He's like, oops, it like falls into his arms. สระผมอ๋องั้นรอกระหม่อมแป๊บหนึ่งพี่ค่ะ He wants some alone time, right? "ย้อมผมบ่อยแบบนี้ต้องใช้ Lowland Intense Care Treatment จะช่วยทำให้ผมที่พันกันยุ่ง Not เห the ยิง cock block. นุ่มลื่น They were about to have a ใน moment. 7 วิพี่ค่ะ Lowland Oh. Hey, he's realizing though. He was able to read the room. เมืองทางใต้ของประเทศเอมมารีเป็นป่าดิบชื้นหรือเป็นป่าฝนเขตร้อนมีพื้นที่ติดทะเลสินค้าที่ส่งออกหลักคือไข่มุกครับโดยเฉพาะไข่มุกสีดาร์กแชมเปญที่มีชื่อเสียงระดับโลก Oh, now I'm remembering what's okay. Yeah, สวยอ่ะ he's gonna like give his mother's like ring to him, like that ไข่ could มุ like กสีดา show ร์กแชมเปญ the ถือว่า jewelry. แพงที่สุด แล้วมีนานักครินทร์นี่อยู่ไกลไหม อยู่ใกล้กับกรุงดาร์วินมากที่สุดแล้วมีประชากรมากเป็นอันดับ2รองจากกรุงดาร์วินตาบาด แล้วอยากไปเห็นไข่มุกสีดาร์กแชมเปญด้วยตาตัวเอง กระหม่อมคิดว่าคลังสมบัติที่วัง ไม่เอาของเสด็จปู่ไม่เอาของอาสวะเทวาทินด้วย เราอยากไปเห็นของที่คนปกติเขาหาซื้อกันได้อะ Oh, I just want to go out. I want to go out. จริงๆเราไปที่มีนานักครินทร์เลยก็ได้นี่จะได้ไปเห็นของจริง แต่ฟาบาทเพิ่งหายเจ็บกระหม่อมว่า เพิ่งหายก็แปลว่าหายแล้วเดินคล่องแล้วเนี่ยพาไปหน่อยนะ นะ มันอยู่ไม่ไกลไม่ใช่หรอ ถ้าฟาบาทจะเสด็จออกไปข้างนอกตอนนี้กระหม่อมคิดว่า ไปได้แค่ร้านขายไข่มุกที่ตลาดหลังมหาลัยเท่านั้นพะยะค่ะ โอเค ไป ชาคลีเดี๋ยวเราจะไปตลาดหลังมอนะ แล้วคุณชลันก็จะพาเราไปด้วย ชาคลีไม่ต้องไปหรอกเนาะ โอเคใช่ไหม Yeah, โอเค bonding. You can't say no to him. Well, because he's a prince, but also you're so in love. Get that Toyota ad. ถ้าเดินช้าให้เลิกพูดราชาศัพท์กับผมโอเคไหม ไม่เหมาะสมพะยะค่ะท่านชาย ปิ้งร้อนๆเลยนะจ๊ะดูจ้า The amount of effort they put into for this series, like for the set design, like oof. I was watching I think a TikTok video, and they were saying that how like the room that Kanin is in, like the bedroom, in the original like palace location, it was a kitchen, a dining room, and they like redid everything and like the amount of like they just like, redesigned the whole place. Like, damn. Also, side note about the damn like quality of things that Dumandi is putting out recently is
found out that for Kamjira, they built a whole fucking building for that series. Like, they spent almost like millions of dollars on the next print, and now they're building buildings. Like, bro, okay, like, quality, I guess. Like, damn, like, yeah. เมนูนี้เคยเป็นอาหารเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานในเหมืองมาก่อนพวกเขาต้องการอาหารพลังงานสูงและกินได้สะดวกรวดเร็วเลยนำของคาวและหวานกินพร้อมกันทีเดียวแต่เพราะว่ารสชาติแปลกเกินไปเลยดัดแปลงด้วยการใส่เครื่องเทศลงไปด้วย หรือติ้งไม่จ้าหรือติ้งละเล่าเลยจ้า ต้องสั่งยังไงครับ ท่านชายคณินจะรับกี่ชุดดีไหมคะ ของเรา1 ชุดคุณเอาได้ไหม กระหม่อมไม่เป็นไรพี่ งั้นชุดเดียวก็ได้ครับ ไหมคะได้เลยไปทำ1 Emma ไปค่ะ One Emma. Their currency is called Emma. Oh my god, that's so cute. จริงๆชานมแปลกไปนิดแต่พอกินกับหมูปิ้งแล้วเข้ากันดีเลยนะคุณชิมไหม ผม Oh. รู้นะว่าเคยกินแล้ว แต่ก็อยากให้กินด้วยกันไง This feels like a date. This is so cute. Stop it. Oh my god. อร่อยเนาะนี่ ยิ้มหน่อย ที่นี่ไม่เหมาะสมพะยะค่ะ There's literally nobody around. ยิ้มอ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มได้ไหมเนี่ย ยิ้ม Smile like you smiled last time when you were thinking about him in your bathrobe. You all know the scene. Smile, yeah. ก็แค่เนี้ย He acts like he hates it. You're loving hanging out with him, okay? Say that! That! You need to show more of that. เรียนเชิญเพคะท่านชายคณิน มีไข่มุกสีดาร์กแชมเปญจากมีนานครินทร์ไหมครับ ไข่มุกจากมีนานครินทร์ตอนนี้ขายดีมากเลยเพคะ เป็นสินค้าหายาก หากต้องการเนี่ยจะต้องสั่งล่วงหน้าก่อนเพคะท่านชาย สั่งไว้ดีหรือไม่กระหม่อม เท่ากับวันนี้มาเสียเที่ยว ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพคะ หากทรงอยากเห็นกระหม่อมจะพาไปที่หนึ่ง My home. ที่นี่คือคฤหาสน์ของตระกูลพิทักษ์เทวา ฤหาสน์คุณสวยจัง นี่คุณอยู่ที่นี่แค่2 คนกับคุณพ่อบ้านเหรอ คฤหาสน์นี้สร้างขึ้นตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเอเมรี พิทักษ์เทวาเป็นตระกูลองครักษ์ของอัศวเทวาทิน ตระกูลองครักษ์ อ๋อที่คุณไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่นนี่ เพราะคุณเป็นตระกูลองครักษ์เหรอ ใช่ครับ ความสามารถขององครักษ์ไม่ควรเปิดเผยแก่ศัตรู I love that.
suspicious because of them เชิญ being ทางนี้ครับ like since the beginning they were the royal guards, and there was that comment in the past like they're gonna return kind of like as the royal guard for the family again. Like something happened where like he kind of like I think it's maybe like the father generation. There's something that went on there that caused some kind of like a rift in the kind of that royal guard connection. I don't know. Like it's something like it seems very suspicious about that because like the comment that I forgot which prince said it, but yeah, that comment's like, oh, okay. เป็นที่วาดรูป นี่ถ้าคุณไม่บอกผมที่ผมนึกว่าเป็นแกลเลอรี่สิรู้ไม่เห็นเหมือนคฤหาสน์ตระกูลองครักษ์ที่เก่าแก่เลยรูปทั้งหมดนี่ฝีมือคุณหมดเลยเหรอ งานส่วนใหญ่ผมเป็นคนวาด แต่บางรูป อย่างรูปนี้ เป็นรูปที่คุณแม่ผมเป็นคนวาด โอ้โหนี่ครอบครัวคุณวาดรูปสวยกันเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่งานวาดรูปเป็นงานที่ผมชอบ ทุกครั้งที่ผมวาดรูปเนี่ยผมรู้สึก We never mentioned the dad. We haven't mentioned the dad yet. งั้นคุณมาสอนผมวาดบ้างสิ เกรงว่าจะไม่เหมาะสม ผมรู้นะคุณ แต่จะเหมาะหรือไม่เหมาะใครเป็นคนตัดสินนะ ถ้าเป็นผมมันก็เหมาะดีแล้วนะ You're a professor คุณ at a university. He wants to learn art. ที่นี่เป็นที่ Makes สำรองผม sense. ผมเกรงว่าจะไม่เหมาะเชิญทางนู้นดีกว่าครับ ทำไมอะคุณ ผมอยู่ห้องนี้ไม่ได้หรอ There's a photo of somebody in ผ the มขอ back. เดินดูรูปที่คุณวาดนะ จะไม่ดื้อไม่สนเลย Not the blinking. You can't say no to him. งั้นคุณรอผมสักครู่ เดี๋ยวผมมา Mother and child. คุณถืออะไรมา Is that foreshadowing for something? ไข่มุกนี่เป็นของสะสมของแม่ผม คุณแม่ผมเป็นคนชอบไข่มุกมากๆ และพยายามเก็บให้ครบทุกสี มันเริ่มจากสีนี้ คุณแม่บอกว่าคุณพ่อมอบให้เป็นของขวัญ Father was ส mentioned. มัยที่ยังจีบกันใหม่ ไข่มุกสีขาว สีแห่งความบริสุทธิ์ ความจริงใจ เสรีภาพ และความซื่อสัตย์ ๆ นี่คือไข่มุกสีดาร์กแชมเปญที่คุณอยากเห็น มันสวยมากจริงด้วยอ่ะ คุณพ่อผมสั่งทำพิเศษ และมอบให้คุณแม่ในวันแต่งงาน พ่อคุณนี่โรแมนติกจัง Seems like he had a very loving family. I wonder what happened. ขออนุญาตนะครับ คุณเห็นด้วยตาแบบนี้แล้ว คุณจะสั่งไข่มุกสีดาร์กแชมเปญอยู่หรือเปล่า He wants the one in his hand. One day. If this man proposes มัน with สวย this มากจริง ring, ๆนะคุณ oof. ผมอยากได้ เดี๋ยวผมจัดการให้
Like he'll make it. Never mind. I'm not saying anything. ผมว่าผมอยากไปดูที่มีนานะครินทร์เองมากกว่า ถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณไปเอง I thought we were gonna get a little bit more lore, but I guess not. Not just start dating. สื่อให้ความสำคัญกับไอ้คนนี้ Oh, มากเกินไป more scenes for these two. If I can wear matching outfits.เหตุใดฟาบาถึงไม่สืบข้อมูลของท่านชายคณินไม่มีเรื่องไหนให้โจมตีได้บ้าง ที่เธออยากให้เราสืบอะเป็นเพราะจริงๆเธออยากดูใช่ปะว่าไอ้คณินกับไอ้ชลันน่ะมันคบกันจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าพวกเขาคบกันจริงๆอะเธอจะเสียใจไหม I think you'll be happy. Like it's up. Like something like you two ไม่ can มี be เหตุผลให้ก together. ระหม่อมต้องเสียใจ เพราะกระหม่อมคือคนของท่านชายรามิน It gives him hope. He has this look on his face. Every time this man gets close to him about a kiss and he's happy, he's like, yes. It's like proving that like he's so in love with and that like when he gets close he understands that, okay, like it's a risk, like he's getting loved too. That face just gives I love you and you say you love me too kind of deal here. It's like he knows this is not one-sided, that kind of deal. เธอเป็นของเราจริงๆใช่ไหม Look at that! Like he's like teasing him. It's like, yeah. Ah! Okay, I don't want to get this later. This is a trailer. Look at the smile on his face. Why would they cut? Why would the fuck would they cut? I don't know what happens after. หลานคณินเป็นยังไงบ้างหลานเริ่มชินกับชีวิตในวังบ้างหรือยัง เริ่มปรับตัวได้แล้วพะยะค่ะ ดีวันนี้ลุงเอารังนกมาฝากเจ้ามหาชีวิต หลานอยากลองชิมดูบ้างไหม ไม่เป็นไรพะยะค่ะ กระหม่อมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ้าวเหรอไม่เป็นไร ถ้าหลานขาดเหลืออะไรก็ The บอกลุ pearls. งได้เสม Ask อ him เล about ย the นะ pearls. ยังไงซะอัศวะเทวาทินก็เปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานักครินทร์เดี๋ยวลุงไปเข้าเฝ้าเจ้ามหาชีวิตก่อน ใช้มือได้ปะวะ ใช่ไหมครับ It's kind of weird using it. I've never had macaron with like a fork. คุณวันนี้ตอนเรียนเสร็จ ผมอยากไปเดินเที่ยวตลาดต่อ ยังไม่ได้ซื้อของกินอีกตั้งหลายล่ะ คงเป็นเช่นนั้นไม่ได้กระหม่อม
วันนี้นอกจากเรียนแล้วยังต้องซ้อมฟันดาบและยิงธนูต่อ Archery อ๋อใช่ เมื่อกี้ผมเจอเจ้าชายวสินทร์ด้วย เขาบอกผมว่าอัศวะเทวาทิน เป็นเหมือนดวงตะวันของวิญญาณนครินทร์มันแปลกๆไป เจ้าชายวสินทร์คงหมายความว่า มีนานครินทร์จะไม่มีวันทรยศอัศวะเทวทินกระมัง ถึงว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ฝั่งผม ถ้าอัศวะเทวทินได้ตำแหน่งเจ้ามาชีวิตอีกสมัย มีนานครินทร์ก็จะได้รับผลประโยชน์ ประโยชน์อะไร สมัยก่อน มีช่วงที่ไข่มุกของมีนานครินทร์หายากขึ้น อัศวะเทวทินเลยให้งบประมาณสำหรับวิจัยไข่มุก รวมถึงให้วิจัยไข่มุกสีใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิต ถ้าเจ้าชายทารินได้สืบบัลลังก์ต่อ ทางมีนานครินทร์ก็คงจะได้รับงบประมาณวิจัยต่อเนื่อง แต่การที่เจ้าชายวสินทร์ซึ่งไม่มีทายาทมาพูดแบบนั้น ก็คงเป็นแค่การแสดงความห่วงใยและเอ็นดูฝ่าบาทแค่ ครับอาจารย์ นี่ถ้าผมไม่มีคนอยู่เนี่ยผมจะอยู่ยังไงเนี่ย Gonna be that easy. Like at the beginning, we're like, okay, he looks suspicious. What if he's like the bad guy too? And we all had like each มือซ้ายทับตรงนี้มือขวาหยิบลูกธนู what's it called? Oh, by looking at my wall, clan. right? We were all suspicious of it. But at the end, I'm like, maybe not, because he has no heir. I don't see really a need. Oh my god, so close! Look at them. Back to my thing. So he doesn't really need to get revenge because he has no heir. So he wasn't in the running for king anyways. Like, what if but he can get like advantages? I don't know. I'm just so like, who's the bad guy here? I just think the grandpa's the bad guy, honestly. Like everybody has a use in the plan, สีเหลือง but at the end, the big bad is gonna be the grandpa. และไม่มีปัญหาสุขภาพ ผมมอบให้คุณ คุณสัญญาแล้วนะ ว่าจะพาผมไปมีนานครินทร์ ผมจะทำตามสัญญา ฝันดีนะ นิ้วชี้อยู่ข้างบน นิ้วกลางนางอยู่ข้างล่าง Oh! Whew. He said I ตั้ง love ใจ you. นะคดี ก็เข้าดิ ผมเก่งไหม You're getting อันนี้น่าจะ better. ฟุกไหนลองเอง พี่ Oh, it's you again. คนที่พี่ตามหาเจอยัง น้องทำงานนี่ใส่ผ้ากันเปื้อนมาเดินเล่นมั้งพี่ ทำงานนี่สิ ที่ตามหาคุณเจอหรือยัง Do you have info? ยังไม่เจออีกอ่ะพี่แต่ผมเคยเจอเขาจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวเลิกงานผมพาไป That's more than you've seen. แล้ You ววัน know หยุดนี้ him, จะกลับประเทศ or like know where he is. คงไม่ได้กลับให้ค่ะก็มองอยากใช้เวลาพักผ่อนที่นี่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย ซ้อมฟันดับเสร็จแล้วหรือกันหนึ่งนั่งก่อนเถอะหลานปู่กำลังคุยกับเจ้าชายคาวินอยู่ ก็เลยให้เรียกหลานมาจะได้พูดกับเสเดี๋ยวนี้เลย เรื่องอะไรหรือพะยะค่ะ ปู่เห็นว่าหลานกับเจ้าชายคาวินนั้นอายุรุ่นราวคราวเดียวกันถ้าสนิทกันไว้คงจะดีเพราะอีกอย่างหนึงปู่อยากจะให้หลานพาเจ้าชายไปเที่ยวพักผ่อนที่ท Trip. วิตเมทาสักหน่อย ไปทวิตไม่ทาหรือพะยะค่ะ ใช่ จะมีรามินกับเอวาไปด้วย Oh.
We're all going on ดูแลคณิน vacation และเจ้าชายเขาวิน together. It's gonna be chaotic and messy. I can tell. I love the pink. Like their castle is so futuristic too. I love ไม่หรอก it. ที่ไม่มาที่อื่นเลยฉัน Literally. เจ้าชายเคลเวนท่านชายคณินเรายินดีต้อนรับท่านทั้งสองด้วยตัวเราเอง ขอบพระทัยเจ้าชายชนะมากพะยะค่ะ ยินดีต้อนรับเพคะ เราได้ยินมาว่าเจ้าชายคาวินมีความประสงค์ที่จะพักภายนอก ที่จริงที่นี่น่าจะสะดวกกว่ามาก ขอบพระทัยเจ้าชายชนะด้วยกระหม่อมไม่ค่อยชินกับความโอ้อาเท่าไหร่ จริงๆแล้วเราแค่เสียดายเท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอก ส่วนหลานคณิน เราได้เตรียมห้องพักประทับรับรองไว้ทางด้านโน้นเรียบร้อยแล้ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ เจ้าชายคาวินคงอยากจะชมวังทวิตเมธาไม่มากก็น้อย งั้นเชิญ ท่านพี่คณิน เสด็จทานนี้ก่อนเพคะ I want this to be like the bestest besties. I feel like they are so like similar in many ways. น้องหญิงตีสนิทกับคณินคงหวังจะเกาะกระแสไปให้ประชาชนนิยม Oh, why are you being mean? ไร้สาระ They can't be besties? แต่กระหม่อมว่าหากพระบาทมีกระแสก็คงจะดีไม่น้อยนะพะยะค่ะ Oh! ที่ว่างๆน่ะก็เลยขอมาดูสนามซ้อมยิงธนูของน้องหญิงซะหน่อย หญิงขอพาท่านพี่คณินมาชมสนามด้วยนะเพคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะนี่ก็สนามของน้องหญิงไม่ใช่เหรอ มาถึงทวิตเมธานานแล้วเดี๋ยวพะยะค่ะ Bro, be nice. He asked you if you've been here long because he was worried you were waiting. And you give the cold shoulder? Like, bro. It's like... ชมวังเสร็จแล้วเหรอเพคะ It's like... เจ้าชาย I think I'm mad is because, like, he's playing that bad character, you know? So it's understandable he's kind of a little mean. But at the same time, like, even, like, everybody's aware that you're kind of bad. But they're still being polite to you. Even Ava's being polite to you. You're not faking it back. Like, at least fake it a little bit, right? You know, you are the prince. เควินอยากลองยิงธนูด้วยกันไหมเพคะ รับน้ำใจท่านหญิง แต่เราขอผ่านก่อนดีกว่า งั้นเจ้าชายเควินอยากลองไปเที่ยวที่ไหนไหมเพคะ ที่นี่ตึกสวยๆ และที่เที่ยวเยอะมากเลยเพคะ มีที่แนะนำไหม เราอยากลองไปเที่ยวในเมืองเพิ่งเซิร์ชมา น่าสนใจสุดๆเลย ก็ไหนๆก็ได้ออกมาจากกรุงดาร์วินทั้งที มันก็ต้องเที่ยวให้คุ้มสิ ไปเที่ยวด้วยกันไหมเพคะ คนมาเยอะถึงจะสนุก พี่จะพาไปเที่ยวกับเจ้าชายคาวินได้ยังไง I love how he just looks at him. He's like asking for like, "Do you want to?" And then he's like, Yeah, "Yeah." And then they agree together, and then he'll go. It's like because Paytai wanted to, he said yes. ชาครีไม่ต้องตามเราไปนะ Oh. Oh, I thought you were like, "This is a city. This is a fucking." ถ้าเสด็จพ่อ I didn't expect it to be like. ที่นี่ อย่าเครียดสิ ลองปล่อยใจ จะได้สนุกด้วยกันไง อันนี้เรียกว่าอะไรล่ะครับ ทวิเชอร์พะยะค่ะ เป็นค็อกเทลพื้นเมืองทำมาจากแอปเปิลคล้ายๆแอปเปิลไซเดอร์พะยะค่ะ รสชาติโดดเด่น ที่ประเทศเราไม่มีอะไรแบบนี้นะ เป็นความภาคภูมิใจของทวิตเมทาเลยนะ ถึงแม้หญิงจะไม่เคยลองก็เถอะ มาทั้งที
ลองหน่อยไหม หญิงไม่ชอบดื่มเลยค่ะ หญิงชอบดูคนดรังมากกว่า นะน้องหญิงลองดูอร่อยนะ ไม่ดื่มมันจะไปสนุกได้ไง Sure. Where are the other two? Hello, Oh, Tanya there Rami. he is. ไม่ Okay. เห็นว่าพี่มาหรือยังวะ Doesn't know buttons exist, I guess. They're hanging out with the group. Oh, okay, they're sitting there. Okay. I thought they were gonna like go somewhere else. น้องหญิง Dance. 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 ไปเต้นกัน Yes! จะดีเหรอ ดีสิ ถ้าเราสนุกมันจะมีอะไรไม่ดีได้ไง แต่หญิงเต้นไม่เป็น งั้นทำตามพี่เจ้าชายคาวินไปด้วยกันไหม ไม่ดีกว่า He's so like He did introverted. ไปเต้นด้วยกัน ก็ ใช่ กระหม่อม เนี่ย กระหม่อมละ Still not. Ooh. Join them. Join them. I love how like Kanine is like letting them live a little bit because I feel like being a royalty is so difficult. There's so much like you have to be so proper and all that kind of stuff and so much rules to follow. And like Kanine isn't from that life. Didn't grow up from that life. They didn't grow up in that life, so like they're kind of like able to like be free and do kind of like enjoy kind of like what people their age usually enjoy if they're not royalty. You know, going up to bars, dancing on the dance floor, and all that kind of stuff. So like it was really funny. Oh, I have to go back too long. The way they're just watching them, like, oh, what the hell? Like, especially Ramil, he's like, that's my man's. Charan is also, that's my man's. And then Calvin, I think his character is going to be more like very introverted and more like kind of shy and like just uncomfortable in this kind of deal. I think he's a little different because like his CP is with Jay, who is like not royalty too, and like I think the dynamics I think is a little bit different. But yeah, just like these two are, they're like my man's, yo. Okay, Queens. You're gonna drag him to the dance floor, aren't you? Oh yeah. Oh, he's here. I thought he wasn't. Now you go to with your mans. Oh, he's drunk. Oh, you're drunk. I'm gonna call Jay later. Get like a slow song later. It's like a slow dance together. Oh. Why would you ruin the mood like that? Bro. If you want to have fun, join them!
Jesus. Just like, they don't care about him. ฟาบาทฟาบาทสนุกมากใช่ไหม Can he ขอ not? อภัยฟาบาทกระหม่อมสำนึกผิดเพคะฟาบาทอยากให้กระหม่อมทำอะไรโปรดรับสั่งได้เลยนะเพคะอะไรก็ได้เลยหรอกสำหรับฟาบาทกระหม่อมเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์และพร้อมจะรับฟังทุกคำสั่งของฟาบาทเพคะ Oh my god. Was that a moan? Oh my god. Bro is enjoying it. Oh my god. Like, at first he was worried because, like, they're in, like, public. They don't want to be seen. And then he was, like, enjoying it. But I still have my little problem with them. Can't. Okay, like, I don't like how kind of, like, toxic and possessive, like, Ramil is, like, the way that, like, he can't enjoy and have his own life kind of deal. And, like, once again, I talked about it earlier, like, whole, like, I think he doesn't want to get abandoned and lose him, Tandy. Like, he's afraid that he'll lose him if he, like, has a life or whatever it is, and stuff like that, and it coming from, like, the father causing him to kind of have this kind of insecure feeling. But at the same time, like, it's obvious like they have this dynamic that is very satisfying for him as well too, because look at this man smile. He's like, he was enjoying that kiss, that moan, like he was like yeah, like it's sad to see that he doesn't like have the freedom to do what he wants kind of deal. But at the same time, it's like I feel like at many times he kind of wishes it, not like wish it upon himself about like the not freedom. I think the part of like he likes that kind of getting controlled aspect as well too, a little bit too, because like I think it's like it's a double emotion here where like he wants to do what he wants to, but at the same time like sexually it like he's very satisfied with that kind of control feeling. Like right now, like he was like he's enjoying that kiss in public. I'm gonna add this in really quickly. I'm not sure exactly where I'm gonna put this, but I don't know, I was looking back on my talk about like Ramil and Paytai, and I think like one biggest part is that like the control aspect is that like it's more than just control. I think it's that he's realizing that without him, Paytai is able to have a life, is able to be happy, is able to do things and be okay, but for him, he's not. I think he sees Paytai as his light, his savior, the person that can allow him to keep going and fighting, because like if you're living in a situation like he is right now with his dad and everything, it's scary, it's difficult, like, you know, you're constantly being abused. Like I think the outlet, he uses him as an outlet, but also as a anchor, you know? Just add that in.
Oh my, you are gonna. Jay? Where is Jay? But you also a prince. You know, like, make sure you don't fall on your ass. Oh no, he's drunk too. Oh my god เจ้าชายเควินบอกไปเข้าห้องน้ำแต่หนีไปก่อนเลย คุณ Oh, he's drunk ผม too. เดินเองได้ ผมกินไปนิดเดียวเองไม่เป็นไร คุณชลัน Oh no. Oh. เจอตัวสักที ท่านหญิงเอวา กระหม่อมขอฝากท่านชายคณินไว้ด้วยพะยะค่ะ คุณ ไม่เป็นไร เฮ้ยคุณ Why are they attacking them though? Oh no, it's reading again. Oh no, it's more lore. He's gonna start dissociating again. Can we see a little bit more of the background, please? I want to know if something happened there and he's just like stuck. Oh, blood. Car accident. Oh my god, somebody died in a car accident. His parents. He's the only survivor. I don't know, I'm just like spitting words out now. Oh, he's having a traumatic response. คุณชลัน คุณชลัน คุณ คุณโอเคไหมคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคุณบอกผม ผมไม่เป็นไร ไปดีไหม Oh, they're holding hands. But he's still like shaken up about this. พักกับผมที่นี่นะ This is a lot worse than I thought it was gonna be. You don't Like know? he's like genuinely like hella อยู่ shaken ข้าง up. คุณ It's...คุณดูแลผมมาเยอะแล้วอะให้ผมดูแลคุณบ้างนะ ตอนที่ผม6 ขวบ Oh, we're hearing it. คุณแม่คะ Okay, so she is the mother. Okay, I was like, for some reason, I was like, I was told that she was gonna play his mother, ชีวิต and then for some reason, แม่ it, ต้องไปที่อื่นสักพัก something else happened. I was like, she's not the mother, but no, she is her. She is their mother. Yeah, she is his mother. I don't know, like, คุณทัพด้านในมาถึงแล้วครับ แม่ oh
Why does she have to leave? แม่อยากไปแม่จะไปไหนแม่แม่ แม่บอกว่าจะกลับมาแต่แม่ไม่กลับมาเหมือนตามที่สัญญากันไว้ She died in a car accident. ทุกครั้งที่ฝนตกมันน่ากลัวสำหรับผม ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดแล้วก็ได้คืนนี้นอนที่นี่เถอะนะ We're seeing a whole different side of like the side that is more vulnerable. There's a change in music. Why are we changing music? They're gonna kiss? Because we're gonna kiss.เรียกผมมาทำไม Oh, oh, oh. ครั้งนี้คุณก็ช่วยผมมาอีกแล้วอ่ะคุณคิดว่าฝีมือใคร เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ค่ะ การพาคณินก็ไปในสถานที่เช่นนั้นเป็นที่ไม่ควร เสด็จปู่จะปลดคุณชายไม่ได้หลานไม่ยินยอม หลานไม่ต้องห่วงหรอกเราได้เฟ้นหาโค้ชมือดีไว้ให้แล้ว กระหม่อมโค้ชโจพะยะค่ะ ประเทศนี้มีโค้ชอีกตั้งเยอะ สุดท้ายคนนี้ว่างสอนท่านชายแค่คนเดียว ฝากดูแลท่านชายคณินอย่างใกล้ชิดด้วย
มินอนุญาตให้พี่ทำเกินหน้าที่ Oh, you're like across the window, eh? Okay. Joe, you seem suspicious. I don't trust you. I don't think Unk trusts you either, so you're gonna be a bad guy. That's what I came up with, but okay. The ending was really interesting because when I think he obviously was going through some traumatic response to, like, it was triggered by the rain, and he was going through, like, probably flashbacks and just memories of being abandoned and what happened to his mother. I don't think okay, at first I was like, okay, maybe the mother died in a car accident because they showed the blood and then the scene. Then I was like, wait a minute, what if the mother's not dead? I guess, like, all he said is, my mother never came back. It could be like, never came back because she's dead and, like, she kind of, like, she, like, didn't come back alive. But I also have, like, another theory is that because it was a car accident scene, and guess who else died in a car accident? Kanin's mother. And Kanin was in the car. I'm not really sure exactly. Okay, like, where he was staying. Okay, when we see his flashbacks of him, like, his mother hugging him and, like, leaving, we saw that, like, it was in this, like, kind of, like, in their, like, palace, and there's more trees and stuff like that. But when he flashes, like, this is the second time we've seen that, where he's, like, the rain comes down, he's falling, he's wearing his, like, you know, he's the child's wearing the clothing, it's the same clothing. It feels like he's in, like, a bridge, like an outdoor area, like outside area on a road. So I'm like, did he, like, go after her, or, like, go to her and, like, see, like, that the mother is, like, dead, and that's why it's gonna be to the scale of PTSD because he saw a death kind of deal here, or is it, like, more of, like, I think it's PTSD either way, because he did see blood, and I think it's, like, a threatened to life kind of situation here. But is it, like, did he see that, like, himself, or did he see photos and he, like, put himself in that memory, in that mindset of, like, my mother died in the car accident? Or did he, like, is that, or is he assumed that kind of deal? Because, like, just like how, like, Kanin's death was made up. That's not the right way to say it. I'm, like, blanking on the phrase right now. Like, the mother's death isn't real, or, like, they don't know where she is, she just disappeared one day kind of deal here. And that, it's like, I don't know how to explain the blood. Like, is the blood, like, the mother was in an accident, caused an accident, and he saw photos of it and he just associated it with his mother, but she's actually alive? Is she part, I for some reason want to think that, is she related to Kanin's mom's death? Like, was there a connection? Like, were she protecting I don't know. It's like, what did she say exactly when she was leaving? Oh shit. Where do I go? Let me. What did she say? Because she's crying. Lan, take care of yourself. Follow his mind. So in this situation, she's aware that she's either not going to survive, or she cannot see his son again, and his son is going to be adopted by the king. I have to be far away for a while. Maybe the while is still happening. A while could mean multiple years. So, like, or, like, I don't know. I don't want to assume she's dead. I don't think she's dead. I don't know. Yeah. Just something mysterious going on. We'll find out actually sooner or later, I guess. Because I don't know exactly where we're going. But, yeah. What else? The people who were sent to hurt them. Like, I'm guessing it's for Kanin, not Ava. Like, people who was originally wanting to hurt him found him because maybe, like, somebody saw them at the bar, word went around, and they went to the location to hurt him. I don't think it's for Ava because we don't really have any association with Ava with being in danger yet. So, yeah. I think it's for Kanin.
and it's the same people, I guess. At first I was like, okay, like maybe they're gonna like see Nikki pull out like another badge. It's like, oh, it's another traitor from the police team or something like that. But no, it went a different direction with exploring more of Shannon's lore. Yeah. The grandpa is so suspicious. Like he just like, I don't know what he wants. Like he wants to maintain power. I think that's clear. He just wants to control everything and be in power. And Lun being so close to Kanin is affecting his ability to control things, I guess. So he just needs to break them apart. But like, if these were the same people that was sent when they were in London to attack him, to kind of like make him want to come back, like the goal is achieved. He's doing the competition. So it wouldn't make sense for the grandpa to send more people. So I think this might be just other people, like another group of people. It might be from like, it wouldn't be Ramel's dad because of what he said last week. I don't think it'll make sense to be him. Definitely not Ava's dad because Ava's there. I don't think he's gonna endanger his own daughter. And I don't know. He seems not threatening as a character. The other guy in the blue, I don't know. He said like, but like being loyal. He wants to be loyal to the family. So it wouldn't make sense either. I just go back to the grandpa. Like, why would you want to hurt your own grandson who is gonna get your family's clan back onto being on the throne, right? I don't know. Maybe it's another group of people? I'm so confusing. Whatever. We're not gonna think about this anymore. That's it for my reaction. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.